Thanai sal kisa swkang South Tripura Sabroom Sub Division amchaio Badal Tripura rubber khogo hwnwi romwi tlangjagwi police bai along bisingono pal pal khlaiwi bui bwtharjakmani patimungno sejakha Tipra Motha aswk simiya. Thanai sal kisa swkang Bangladesh Khagrasori amchaio Swarno Kumar Tripura bo haino guli kogwi silai kogwi bwtharjakha. O patimungno kitingwino Tipra Motha khorang tisamani tini khe laharo ongkhorlaikha. Yago mombati candle twilaiwi chati twilaiwi laharo phola khakchangni tei sejamungni lahar himbotok songchajakha Tipra Mothani bwkhaktwi. Tipra Motha Mandwi Block Committee ni luajimung bai laharo ongkhorlaiwi Mandwi hatio sejamung phunuklaikha. O sejamung lahar himbotogo manjakha TTAADC haphangni chairman Jagadish Debbarma, manjakha Sikla Motha YTF ni General Secretary James Debbarma, manjakha YTF ni Sikla Adong Lemon Debbarma, manjakha Tipra Mothani adongjwk Gita Debbarma khobwi kubuni amchaini nangnai sunai adongrok. 13 October o South Tripura ni Sabroom Sub Division ni bisingo kwlaijak, Monu PS ni bisingo bo kwlaijak, Kaladepha amchaini borok Bipin Sardar Parani thwithanai Badal Tripura, tai bini logi Biswajit ari Chiranjit Tripura no ereng ereng rubber sheet khogo hwnwi bongni against o abo kaisa obhijog tubuwi, thana o tubuwi, mar khai uanama singcha khai buwi, bono adomora khai rwui, 14 tarikhe Badal Tripura ni family ni member rok nungwi nongni borok no chwng jabin ni rikha twlangdi hwnwi borok rohorkha. Emon khe bui rohorkha, treatment maliya, inhuman, Swarashtra Doptor, khoroksa khoroknwi jotono chwng dos riya. Thanani OC wngthung, thanani SI wngthung, abo amtwi khe asamino bui maya. Karon chwng saimano khoroksa asami romjak phaiphano bini dusi da dusiya da abo bichar khaijaknai adaloto to. Adaloto sayako bichar chwngyako, bakhe bono dusi hini bukhaba. Obono chwng kwrak khaiwi ler phano Tipra Motha tini Mandai block kwrak khai chwng bono selengkha ebong je culprit SI soho khoroksa constable tai khoroktham SPO borokno instant punishment ma rwnai tai Badal Tripura ni family no kaisa sorkarni chakri tai family no financial assistance nangkukmani ma rwnai. Chwng Badal Tripura ni atta santi tongthung hwnwi chwng diyaio. Side by side sal kisa swkang Bangladesh ni Khagrasori district o oro Diginala amchaini khoroksa chini Tiprasa tong kosong tongnai chini Swarno Kumar Tripura no oroni Bangladesh ni samung chaya tangnairok, samung chaya tangnairok borok kuniya kuniya bono bo haino Tiprasa hwnwino guli khai butharkha, obono bo chwng kha kotor bai chwng khorang tisawi tini protibad khaikha, ebong dusino sasti ma rwnai chwng Bangladesh sorkarno bwskango ereng ereng tongnai Tiprasa bwsarokni security norok jahate Rashtra Songhoni raidano maniwi security rwnani bebosta khlaina wngtwi chwng tini Mandai hatini bisingtwi Tipra Mothani bisingtwi Bangladesh sorkarno bo chwng mo message rohorna muchungo. Hambai. Je tini bikhub misil hoitoba kha khamchamani tini himbotok khaijakha sati sogwnang twilai. O bisoytono rwksawi tamrok sana muchung, hasteni lukurokno tei proshasonno tam kwchana muchung. Press media rokno belai khe hambai, norok phaiwi chini o je peaceful rally khaina thangmano cover khainani bagwi phaimani. Chwng main chini agenda hwnkhe jotono saimano thanai kisu din swkang je Monu constituency o Badal Tripura chini takhuk khoroksa, bini uporo lokabo dawi bono jebabe bukha brutally attack khaimani pore bini langma choma no chwng jotono saimano hai se. Bini langma chomani pore chwng tabuk tini 28 o tabuk Mandai constituency o chwng kaisa peaceful rally khlainani thangwi tongo. O peaceful rally ni bisingtwi chwng obono message rwna muchungo je culprits rok o attack khlai tini, bono je butok khlai tini, je involve wngnai rokno dakti dakti khai punishment kwrak khe rwnani wngthu, jate tei borok yogwi manya jak, tei borokni nukhungo je compensation rok nangmani abo rwjakna wngthu. Additionally, tai chwng khnakha idaningo just one week swkangno Diginalani Duma Parao Bangladesh ni Khagreswari district o Swarno Kumar Tripura mungwi aro bo haino hai chini borok khoroksano buwi bwtharjakha. O bwtharjakmani twi bo chwng belai khe ninda tei condemn khaimani bisingtwi tini solidarity eba borokni thani kha khammani, kha dumani phuruknani bagwi chwng tini oro peaceful rally obono twi khlainani chwng thangwi tongo. Tei o peaceful rally ni bisingtwi Tipra Mothani tai YTF ni hoite tai TWF tinta je organization miliwi chwng tini oro peaceful rally khlaiwi tongo ta. Boro thangwi painai bo? Chwng start khainai je Mandai party office ni simi start khaiwi hospital, Mandai hospital digi thangwi taisa chwng phirogwi block o phaiwi last digi composite market o chini o peaceful rally complete khlaijaknai. Je tini ni him botogo mung party sok gwnang tini khabu khadumani jeta phunulai. O bisoyta norok sa tamo sa? Puilano belai khe hambai chini media friends no. Chwng saimano, chwng saimano kisudin swkang chini Badol Tripura no thana o romwi twlangwi sikok hwnwi bono thana o romwi twlangwi bedorok buwi bono a jaga no last khe patirwi buwi last porjonto bo je thwimani aboni protibado tini Mandai ni wngwi chwng o jaga aboni protibad misil chwng tini ongkhorlaio. Chini bwkhao belai kheno kha dumani, chini mombati sokmani bisingtwino chini kha dumani chwng tini phunuknai. Jate chini tini o misilni bisingtwi obono chini message wngnai, in future o kunu oti utsahi police officer chini borokno jate obo hai ta khlaithung, obo hai incident jate ta wngthung. Karon o jaga chwng jotono muchungo shanti babe tongnani, hwnkhe sei rokom obosta, shanti jate bojai tongnani wngthung, aboni bagwino chwng tini o jaga misil, pasapasi in future jate obo hai kunu incident ta wngsitung, obono chini tini message wngnai oboni bisingtwi. Hambai. Boro thangwi painai o him botok? Chwng tini o jagani simi chini o jaga chini party office theke orthat Mandaini bazarni kendro sthol oboni theke chwng ayango chini block bwskang jora thanai, aboni pore yango chini hospital chomoni tongo, aswk jora kiphilnai, aboni pore kiphil phai composite market, a hall bwskang phai chini tini obo painai. Chini bisingo tini tongo chini mananiya borom gwnang sir Jagadish Debbarma, ADC ni chairman, tei o jagani otro elakani joto chini bubagrani warriors rok oro tongbaio, Tipra Motha, TWF, YTF, chwng jotono tini ekotrito babe thansa khlaiwi chwng tini o protibad misilo chwng oro samil wngnai. Hambai. Madam, thanai je chini Sabrumo, chini Badol Tripura ni tongwi chini takhuk khoroksano police thanao beaini babe je butharmani, direct sao butharmani, amno chwng condemn khlaiwi chwng tini protest rally ma khaikha, ore peaceful rally ma khaikha. Kaisa probab tongo, late is better than never. Chal phano, ler phano chwng tini ma khlaikha. Amoni bagwi chwngno logi rwkha chini TTAADC chairman borok sir Jagadish Debbarma, tei chini senior leader Doctor Rajendra Debbarma, sub zonal chairman borok gwnang Binoy Debbarma, chini YTF ni GS borok gwnang James Debbarma, hai khe chini Mandai constituency ni joto lukurok kha duma bai nogo tongwi soiliya. Ar jebabe butharkha amo mal matal bo yong tike buthai yong tike buya. Amoni bisingtwi bo chwngno jebabe chwngno thwngwi tongo. Amo itihas ekargi naikhe salsa salnwiya. Homdino homdi se kwlai tongo. Sal se koroya hwnwi mano. Omo hai khe chwng je butharjak tongmani soisukliya tei bwswk soisinai chwng. Amoni bagwi chwng omo peaceful rally ma khaikha, kunu protest khaiya, kunu khaiya. Phiya jara dusi wngnai, o dusi rokno irum kwrak saja ma rinai, jemon bobishoto kunu omtwi ghotna khaina swkang, omtwi mal mata butharma hai khe je tabuk butharwi tongmani, amno rokha khaina thangkhe bongno phasi se ma rinai. Phasi rwkhai se Tripura o kaisa swijaknai, omtwi musurok phasi rwjakmani yagulo kisale yak koronai. 100 bar ma uansuknai, wngya khe chwng omtwi khe mang salo to bwswk chwng komorwi tong. Omoni bisingo chini onek lama twi chwng komorwi tong. Tabuk phatar hani joto sob drugs Tripura o phai mano, kunu romjak hwnwi khwnaya. Phiya chini borok jebabe drugs chawi chini generation rok, chini je chwrai rok class 6 theke 7, 8, 9, 10 11 college super ni poito se tabuk drugs chawi chini borok bo yango komwi tongo, mane helengwi tongo. Amon jaga se omtwi khe bwtharjagwi tongo, hwnkhe chwng tei bwswk soi sinai ba. Aboni bagwi chwng omono totally chwng ekbare kwrak kok bai condemn khaio. Bobishoto omo hai tangthun, omono chini naharmung, ani yagulo jora rwnai chini Sir Jagadish no bo kisa bo kok narwknani bagwi.